Aw jotono lamsugo tini haino hai dongni buskango asik salglokmani yagulo khorkra takhukni bini langmo bini laibo kabangma zungjal tekto ruwaimung manmani kothama natoi phekyang bana share khaigeba darnang tini bini khasuksa khani borokhne wansugui thiasakni bagi khorokni ke kani khe tongai thangana wansugui tongmani phiabatini bini Kebengmwng ni jora bono khibi kwlangkha a kothmano bo anu share khlaika tini norokna ang bini a kothmano share khainai norok khnai tungdi pulani simi paithak jora aw o takhu bo khoroksa broino hamjaka phiaba bo hamjakpano bini ma babu song bini nukhuni borok soya broino sajagya anke haifano takhu bini ma babu song sajaya phano obrino hamjagai nogoti phaikya ke nogoti family yakulo o takhuni bini bo phabo bini sajala sati phaikya kaba obrino hamjakni no goshina ka anke goshina mani yakulo brini nukhuni borok bai slani nukhuni borok salayuno mile mishekno kathalaino kaikha kaimani yaklo bisha jarotei borne hamjakma kahamno cholika kanikheno hamjamun bisingdino laikha apno yaklo khno borne sarai khoroksa asaikha angapno yaklo haite borokne kahamkono nukhung khawi te borne chiraibo torkha chrai tormani yaklo khno borokne haina hewan supika hamjamun bisingte borok te khoroksa sarai khlaifina hanai ke apni yaklo borok sarai khalnya bagibo borok wan sugui te bini bihik obukhuk jukta o takhuni bini bihik sakopulong bo angkha anke apni yaklo 3 man hekba taltham angkha sakopulong mani anke sakopulong ni jora khato jotono saimanong bangma mane khani roksana musungu te makhi amti roksana musungu anke obukhuk bini basaino saka ang makhi jana musungu hanai anke no o takhuk bini chrai okrano talangai makhai lechu khangna hani thangka ke lechu bufang saka ka khangkano o takhuk tam khalanya kapal hamya hamaba lechu khangna thangtene bufang kusugo ka khangka ba bedek bai bufang saka ni klai phaikya kana ajaga na takhuk lengi thangka ke lengi thangka sichalia kono bono GB hospital tlangai thanglaikya angkabuni yaklo khano takhukno doctorok nai saka bini bismani bekrang bai thangka operation khayaka botai himi mangalak basai mangalak khani saka angka khano takhuk sone yafato rang krei bigra jaja ke baike sa operation khainai angkabuni yaklo khano GB hospital sapta kaisa hairok tonai takhukno nogotlang thangka olorang puisarok jakangke operation na khayna hanai angka nogotlang angka no takhuk basai meya himi meya bisna no klaijak arano maichao arano khishutui amtui hengi tongkha angka bini bihibo sakuplong angka takhuk sone nukhuni borano wansoka takhuk bo bisna klaijak bono bo operation khaina nangnai rang puisarok grei angka bini bihibo sakuplong ke osraino naraglia khibir hosinai hinai borok no kaisana wan suglai doctor tlangai bon problem rok sawi doctor bujiwe broni achraino naraglia ta sakuplong bihik sakuplong tamana bono angke takhuk rang pushap gre operation khaijangnani angke bin bihik bo truk nasilnani changka ago bisnano maicharnani bisnano khishutui amtirongno salbrum tekto ama hingja kata takhukni bihikbo angke busaino truk sak nanglia naslemung phaikya ama hingai tongkha ke takhu amorongno wansugi belani dukhu nangjago bini bihikbono sagrok nanglia ama hingai tongkha ke salbrum no phunomang biji saboijan koksa takhukno ke jora mote nasnaili ama hai boibai mang koksai tongphu takhuk samanita salaro boimang koksai tongkhu ama hai ke truk takhukno nasilani sengkha bono nailia ama hingai tongkha ke takhuk to basai meya bisnano angka buni yaklo khano boro kise misa rang rok ajiui atakhuk operation khaijanani thangchina hospital angka khano atakhuk
kaham ke basai da faimana agin haino da angno hnai bo operation khaijana bagai bini bisma baimani bo hospital thangka ke logi bini bihino bo tlangai thangka thangka angkana operation khainan chakang bo hospital salai chakang ta angke hospital tongkha angkana taku belakhina mayo khuijaka angke bo bini bihik no hotel thangai mai pai phaidi nei bo bini bihik no ranglai rohorka angke bini bihik thangka mai pai na na nei angkana taku ke yang mai khuijak suka bini bihik phas phailia fry 1-2 ঘন্টা ama hainka ke phone khlai ke bo busy webe kok sai tango ke taku belai khina mai khuijaka ke bo thamsi bo kajaka ama hainka anga kana 1-2 ঘন্টা ni pore khina bihik phaikya khana bo bin bihik na joli jaka ni na mai sa saya amti nei buini bus kanga no hangka ta joli ma bai narak manlia anga kana wa mai no chalia anga kana taku ni bihik anu la chimungro tangai buini bus anga na la chimungro nai adino no taku no hospital no khibi bo bini ma babu no ko thang paikya gangan taku bini nok ni boro no phone khaikya ge bini bai song bini taku bokoro phaikya ta ge bini bihika to adino no bobe walai thang paikya bumani nogo bono hospital saijung klangai angka boni salini yaglo khana taku no operation khaikya bini bisma no ta pekereng bai mani angke operation khlaimani yaglo doctor borno saka kaitor thimsi saiman chinai phiaba bo tai himi manglakha base manglakha ane doctor bono shawi rohorka gabon yak lokhna takhone bakha bai thangka gangena takhu no bini nukhuni borok rok nogotlang thangka hospital ni gabini bihike to bono khibi oi bini buma bufani nogo thang paikya ganogo thangai prai 1 month haikaba talchani yakulo sagrok bisemisa kahamangai haifana takuk to basai manlia bo bisnanu klaijak gabo bini sarai bo bobai ni tong kaba bo bini bihik no nahana bagai bini ma babo sonori rohorka gari rohorka hankano abrini bini bihini bo bufa bini ke bakra jukta bini bo bufa na saka samajek tam khaisinai anang sajeng no tai kailia buibai bo ang pusi cari jon chinai nangbo nini sajalano tonsiri borno taising katharalia nei berini babufa saira hokka takhuni bini ma babu no gangano kifli phai akorong saiknarka o takhunu tabin ma babu gangano bini bakhatai bo bai thangka gaborok ko kaisir mani tongo o takhuni bini bakra bini hiksong je obukhunu tai kailia nei angke alada khan tonai heaven bonotai nukhung kharlia senu pusi chari tonchine ni sairo mane ako kaisa takhuni bakhao tongota phiaba ako grono naraglia bisi saldaglia prai talsa haingenche o takhukni bini bihikno bini bakra song tekubuni chalabai kaina nei nogo samani ti sheiton kha phiaba asalabo nukhung khajangno kaglaijak phia salano seborok samari hini songai bini sajik bai kaisa nogo tonoi tonkha takhuk baike saiman kangke bo boini khokti khanaka gatai bo abo kubuida hanai bo amjogui banakya kubuino chala asalano borok bini bihik bai kaisa nogo no bini bakra tonoi tonkha kaina hanai gangkana takho abo khana kana bakha belai kino bai thangka habuni yaklo khana takho bini jungjal tek to Kebengmwng rokno bano share khaikya bino kothmana khanawi ambo bakha tamjana hainka tangke sungnukhung khaka maneno sungsini tongthomung jarao simia sini kabangma Kebengmwng jungjal kabangma sini problem bipod rogobo chung khorongni ke help khlaile kyangke chubala kyangke sung jesapani Kebengmwng klaide sung aboni yakagei mano tini bino bipod jora bino Kebengmwng ni jora tini bini hik hoboko yakari thang paikya phia babo berini simi dusia berina simi hnya bo chala phanang tung beri phanang tung tini ani hik panang tung ba ang phanang tung kogo sana thangke chung khorsai Kebengmwng klaike ngai na mano sini laibo chung yakari thanani kogya haisi abelakena hambai naruk tomuno kothmano
mongsa kota mana rogi sanani musung khangke comment box thangai typing khaidi nongni khani musung ma tamu sana musung otak ni bagai tai tomono norok sin channel ko talangai tangka please subscribe khaidi like khaidi tai share khaina ta pokdi hambai